Tuni hin lunglhaisel a umse thugu ti thupi mangchan houlimna ana nei u hitin. Mihem hin ihinkhoa hin lunglhai louna ding tamtah akinei jin ahi. Khatvei kom le imihina a jong lunglhai thei louvin akiumin, mi hi bang kahi jou poi. Mi bol thei bangin kabol thei poi. Mi thil het bangin thil kahe poi. Ahilouva ahile midang ho dinmun bangin kei jong dinmun kanei jou poi, tin imihina jenga jong lunglhai thei louvin akium jin ahi. Chule nei le lam, sum le pai, inchen louchen tudol jenga jong lunglhai louna ding thil tamtah aumin. Mi bangin nei le gou kanei jou poi, sum le pai kanei jou poi, inchen louchen mi bangin kasempi lhing jou poi, tin lunglhai daina ding, lunglhai louna ding thil tamtah hi akinei jin ahi. Chea chu tuni nikho hi lunglhaisel a umse thugu chu ipi ham? Iti kium henlang hile lunglhaisel a kium thei ding ham? Itobang lungput chu kinei henlang hile kipah tah a hinkho kimang thei ding ham ti thua houlimna ihin nei diu hi ahi. Hichun adeh chun Bible ana sim u hitin, Pathen lekhabu theng Philippi mite henga solchah Paul lekhathot bung 4 chang 11 na kona 13 gei hi ihin sim diu ahi. Ana sim pan tau hite. Kalhasam man a hichu kasei ahipoi. Keima chu itobanga iti kaum em? Kaum bang banga lunglhai a umse kakihet tan ahi. Nemcha umse jong kahen, haotah a ninglhinga umse jong kahe. Ima jouse le thil jouse a, vatah a um le keltah a umse, ninglhinga umse le lhasama umse thugu chu kakihetdoh ahitai. Eihatsahpa vanga chu ijakai bol thei kahi. Pathen in thutheng tah isimdoh u phatthei boh peh u hen lang. Solchah Paul in hichelai hi ipi asei ham iti ahile, keima lunglhaisel a umse thugu chu kakihetdoh tai. Itobang situation dinmun a um jongleng, itobang phat in um jongleng, vaichat pen lang, haosat pet hihen lang, ahiloule gilkel pet hen lang, ahiloule oiva pet hijongle, itobang dinmun hijongle kipah tah a umse thugu kakihetdoh tai ati hi ahi. Kakihetdoh tai ati hin kijildoh ding ti aum e ti eiphotchetpi u hi ahi. Solchah Paul in jong atil a chu kipah tah a umse chu akihetdoh lou hi ahi. Amavang ama hin ahin kijildoh ahitai. Kipah tah a umse chu kijildoh angai hi ahi ti jong eiphotchetsah u hi ahi. Mihem chu kimoh pa jing lou hi ahi. Kipah tah a um ding dan chu kijildoh angai hi, kihetdoh angai hi ti eiphotchetsah u hi ahi. Adih ngei in ahi, solchah Paul hin kipah tah a umse thugu chu akihetdoh jeh a chu jail a aumna a jong, songkul a umna a jong kipah tah a um ahi ahi. Chea chu kipah tah a Pathen avahchoi lai uva chu, jail kot tala lentah a, kanglong lentah a kai chu kihong jing ahi ahi. Jail sunga Pathen kipah tah a vahchoi ahi ti thusim chu isim uvin imu uvin ahi. Hia chu aman jail sunga um lai jenga jong chu, houbung ho lekha athotna, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le venge kipah thanom jing un, ati hi ahi. Chujeh a chu jail sunga umna jenga jong min avoh jenga jong, Christa mina genthei athoh lai jenga jong chu lungngoi le lunglhadai a umlouva kipah tah a midang ho, houbung ho lekha athot thei nalai hi ahi. Hia chu tunia hi kipah tah a um ding nati ahile, phatecha hiche houlimna hi achaina chan geiya nana ngai ding ahi. Tun kipah tah a um ding dan thugu lampi li tobang ihin seinom uvin ahi. Amasapen tah a chun, kipah tah a lunglhaisel a umna thugu hi nei le lam, sum le pai, dinmun chunga kinga ahipon. Pam lama kona kipah tah a umse chu kihetdoh ding ahipon ahi. Thil le lo hin eikipahsah ding hilou. Sapten happening ati ahi. Thilsoh ho hin eikipahsah ding ahipon ahi. Kipah tah le lunglhaisel a um theina thugu chu ilungsunga kona hung pengdoh ding ahi. Ilungsunga kona kipah tah a umse thugu chu ikihet teng pam lama thilsoh hon eisuhboi lou ahitan ahi. Hiche jeh a chu tunia kaseinom chu lungsunga kona kipah tah a umna thugu chu iti hung pengdoh ding ham. Phatechan ngai in. Pathen toh dettah a na kigui jop ma ahile, hoilai mun a um jong leng chun kipah tah a um ji na hetdoh ding hi ahi. Pathen toh kigui jop mi ho, Pathen toh kivop jing jing mihem ho chun kipah tah a um ji thugu akihetdoh ahi. Solchah Paul jong Jesu Christa toh Damascus khopam a chu akimuto a kona chu Christa alungsunga vai ahomsah phat na chu ama hin kipah tah a um ji thugu chu akihetdoh ahitai. Na lungsunga Christa achen a, Christa toh na kivop khom jing a ahile, hoilai mun a um jong le chun na lungmon ding. Hoilai mun a um jong le chun na kipah ding hi ahi. Chijeh a chu na kipana chu leiset thilsem ho maimai hilou ding, mihem ho maimai jeh hilou ding, mihem khat na kipasah chun, tunia na kipasah chun ajing le na lhasetsah thei hi ahi. Amavang na kipasah jing thei chu Pakai Pathen ahi. Jesu Christa na kipasah jing thei hi ahi. Hia chu solchah Paul in ipi asei ham ati ahile, nangho Pakai a kipah thanom jing un ati hi ahi. Kipana thugu, kipa jing theina, lunglhai tah a um thei jingna thugu chu Christa a um ahi ti hi ihetdoh diuvin ihin seinom uvin ahi. Tengle anina a lunglhaisel a um theina thugu chu ipi ham? Nang chu nang nahi jeh a na kipom thei ngai ahi. Pathen in jat chom beh a na semna chu na ki accept thei ngai ahi. Mi toh na kitekah lou ding hi ahi. Phatechan na ngai un lang, mi toh kitekah kiti hi lunglhai lou hinkho man kipatna khat ahi. Mi bang kahi jou poi, mi nei bang kanei jou poi, mi bol thei bangin kabol thei poi. Hichea mi toh na kitekah a nang manlut jeh chu na kihaimil tengle lunglhah daina na nei ding, lungngui a hinkho na man ding hi ahi. Na tahsa, na mihina, na dinmun, na inchen, na hung konna, na seiletna, na natoh, hiche ho jouse a chu nang le nang chu na lunglhai thei ngai hi ahi. Sapten chu, "You must accept yourself," ati jiuvin ahi. Tengle nang na value chu, na manlut dan chu na kihet thei ngai ahi. Nang le nang na kipom thei a, nang le nang manlut jeh na kihet them a ahile koima chan na suh lungngui jou lou ding hi ahi. Tihin kasei jin ahi. Min na manlut jeh ahetdoh lou mana chu na manlutna lhom chom ahipoi. Abana, min nang chu na seisetna ahilou lou, na hina hilou lou pi na ngoh mana chu na mihina chu kisulhom ahipoi. Pathen in manlut a na sem ahin, hiche na manlutna chu mihem in asuhlhom thei ahipoi. Mihem in na manlutna le na loupina, na thilbol theina chu aseimang thei ahipoi. Pathen in phatthei aboh mihem ho chu koima chan asapset thei lou hi ahi. Hia chu Pathen in kei hi lam chom beh a, jat chom beh a manlut a eisem ahi ti chu na kihena, nang le nang chu na kipom thei ngai, na hina a chu na lunglhai thei ngai ahi. Ahin hiche mana chu khantou lou ding tina hilou. Khantou be got ding ahi. Ahivanga eima le eima kideimo a khantou thei hilou hi ahi. Nang le nang na kipom thei lou le min na pom thei lou ding ahi. Phatechan ngai un. Eiho hi, i kingaitom val jiuvin, i kingainem val jiuvin, ka seinom joh chu hiche ahi. Nang le nang na kingaisang thei lou va ahile, nang le nang manlut jeh na kihetdoh thei lou le, min na ngaisang thei lou ding. Na manlut jeh min ahet thei lou ding hi ahi. Hia chu tunia ka seinom chu ipi ham iti ahile, nang chu nang nahi jeh in kipah in, Pathen in na sem dan a chun kipah in. Kipah tah in hinkho mang in lang khantou ding got in, ti hi anina a hin sei hi ahi. Chule athumna a lunglhaisel a hinkho man theina thuguh chu ipi ham iti ahile, na neisa chunga chun kipah tah in um in lang, na neilou ho gel in lang, kipah lou tah in um hih in. Repeat ing kate. Na neisa chunga chun kipah in lang, na neilou gelna in lungngui in hinkho mang hih in. Kasei chen jep leng, mi tamtah hin anei chunga kipah a hinkho man ding go louva, aneilou ho agel, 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 agel jin. Hitobang mi chu itia kipah thei lou ding hi ahi. Mihem tamtah hi angaichatna hi ipi ham, excessive desire sapten ti chu. Avum aval a angaichatna. Manna ding jong neilou, akivon ding jong hilou, von thah choh choh jeng ding tiloi. Ahilouva ahile, amanchah ding hijong hilou, thil ngaicha ngaicha jeng. Thuchih khat in hitia asei hi. Mihem ngaichat hi suhbulhit thei ahin, hinla mihem papsetna duhamna hi suhbulhit thei ahipoi ti chu. Pathen in nangaichat napeh da ahin, ahivanga napapsetna chu Pathen in asuhbulhit lou ding ahi chu. Nang dinga thilse jong chu napapset jeh a nangaichat ding. Nang dinga naphalou, nakimavo theina jong chu nangaichat ding. Pathen in napeh louhel ding ahi chu. Naosen in chemcha hem chu athum a ahile anun apeh louhel, apan apeh louhel. Ajeh chu aki-at khahna ding ahi chu. Aman theilou ding lai ding jeh a chu. Pathen in jong nang duhamna le napapsetna a nangaichat ho, nathum ho chu napeh lou ding ahi chu. Ajeh chu ipi ham itile naman khel ding. Nahinkho chu Pathen in angailutna, naneina lamchanga nahinkho chu angailut joh a chu. Chujeh a chu Pathen in ithum jouse eipeh lou chu. Khatvei kom le kei jong hin kathum ho Pathen in eipeh ji lou. Ahiloule, vaigei jeh ma eipeh ji chu. Hiteng jong chule kipah tah a kaum hi chu. Kipah tah a um ding kiti chu ipi ham iti ahile, inei chunga chu lunglhai thei ding. Ingaichat ho Pathen a ithum chu Pathen in eipeh hih jongle, lunglhai thei ding, kipah thei ding. O Pathen in kei dinga aphajo ahet joh jeh ahi, kangaichat chu eipeh lou ahi tia kipah tah a um thotho ding ahi chu. Hiche chu athumna a iga seinom u chu ipi ham iti ahile, naneisa chunga chun lunglhaisel in kipah tah in hinkho mangin lang, naneilou ho gelgel hih in, ti chu athumna a ihin sei hi ahi. Chule, alina a iseinom u chu ipi ham iti ahile, midang kithopi in pangin, ti ahi. Mihem in midang kithopi a ipan tengle ilunglhai ahi chu. Mihem ahinkho a lunglhai theilou hel ho hin ama a ding bou akigel. Midang ding agel lou chu. Midang share abol lou chu. Mi vaicha tahtah ho jong khu kipah tah in hinkho anei thei nau thinglhang mi ho khu ve thang o. Louva kona ahung teng ule, anche ahin poh ham, kolbu changmai ahin poh ham, a insa inlhang ho agape ule. Mi genthei lou vai mi hi vang chu akipah, akipah thei u chu. Tulai a midang thilpeh, ipeh talou jeh uva, mi tamtah in ikipah theilou hi chu. Thinglhang a cheng ho hinkho khu kavet le, kei vang akipah dan, alunglhai dan khu, jil ding tamtah um ahi chu. Kipana lungchang nei ngai chu. Lunglhaisel a hinkho man ding nati le, kipana ding lungthim nanei ngai chu. Kipana lungchang nanei angai chu. Chujeh a chu tuni a iseinom u chu achaina pen a chu ipi ham iti ahile, kipana lungchang nei in lang, kipana lungput nei in lang, midang kithopi in pangin, ti ahi. Kipana ding chu hol ding hi chu. Hia chu Pathen vahchoina lai isei uva ahile, count your blessing one by one. Naphattheina abanchan simin, ati chu. Kasopite ho, ibola kipah louna ding lam jeng nagel ham? Second khat jan a hi mihem khat le ni thi ahi, ahi. Tuni a jong hi mihem tamtah lhankhu a lei toh kichohpel tam ahi. Ahile nang nahin nalai chu. Mihem tamtah hai theilouva oxygen toh kisuto chu. Mihem tamtah khoja theilouva um chu. Mihem tamtah chu ahile dammo a hai sam dede a um chu. Hiche ho lah a chu nangin hinna nanei chu. Damna nanei chu. Hui le thing iga don jeh a jong Pathen koma kipah ding hi chu. Damlou veiset toh kho oxygen mang kho chun ahet ding chu o. Oxygen chu iga suhto ahile aman tamtah tah akichai tengle sum tamtah tah pe. Hui jong hi kichoh tho ahi chu o. Hai theina dinga. Ahai jou talou isopi ham ijicha ham chu aum teng chule. Hui chu oxygen chu kichoh a kisuhtopi a kihai, hai lhung maimai ahi chu. Ahile Pathen in hui le thing ei anunsah a ihai thei jong chu kipah um ahilou. Khutdoh a vale railway station dunga mi paisa galu a nen dehduh ne jinga oi va nom jia. Nen la mum la a thil hol a. Mi paisa ho po. Bottle ho po ahol a nen dehduh a um. Nangin na in muna. Neh le don lhingsetna namu a, chea lunglhai theilou a na um chu iti thei ding ham? Tuni nikho a phat le nikho namu a, neh le don namu a, naneina lam chu. Tuni nikho chu kipah tah in mang thei got in. You have to appreciate the present day. You have to live in the presence. Tu kiti phat a hi lunglhaisel a kipah tah a hinkho naman ding. Phat hung lhung ding ho chu nagel gel lou ding. Phat chesa ho chu nagel gel lou ding. O, Pathen in damtheina eipe a, tuni nikho hi nikho loupi tah eipe ahin, kipah tah le lunglhai tah a kaman ding ahi, ti ahi. Nanei chunga lunglhai in. Mihem in ngaichat nei ding mong ahi, lolhin ding got ding ahi hinkho a chu, amavang kipah lou tah, lunglhai lou tah a lolhin got lou ding ahi, nalolhin louhel ding ahi. Naneisa chunga kipah tah a naum ding, naneilou nalamdoh be got ding hi ahi. Nahetsa chunga kipah tah a namanchah ding, nahet be got ding kipah tah a najil be ding hi ahi. Nalolhinna chunga kipah tah a hinkho naman ding, nalolhin be theina dinga kipah tah a na natoh be ding hi ahi. Lunglhai lou pumpum a lolhinna namu be talou ding, lunglhai lou pumpum a thil thah nalam be thei talou ding hi ahi. Chuche a chu lunglhaisel a um jeh thuguh chu nakihetdoh ngai ahi. Amasapen a isei chu ipi ham iti ahile, lunglhaisel a hinkho man theina hi isunggil a kona hung peng ahin, Pathen toh kiguijopna a kona hung pengdoh ahi. Pathen toh nakivop jing a ahile lunglhaisel a hinkho naman ding ahi ti hi ahi. Chutengle anina a chu nang le nang nakipom thei angai. Namihina, nadinmun, naumna, natohna chu kipah tah a nakipom thei angai ahi ti hi ahi. Chutengle athumna a isei chu ipi ham iti ahile kasopite ho, nangman nanei chunga chu lunglhai theina nanei got ngai, nanei ngai hi ahi. Naneisa chunga nalunglhai thei ding, naneilou ho nagel a lunglhai lou tah a hinkho naman lou ding hi ahi ti hi ahi. Chutengle alina a achaina a isei chu ipi ham itile, kipah tah a um jeh lungput kithem chu in. Kipah tah a lungput nanei ngai hi ahi. Lunglhaisel a um theina lungput nanei ngai in. Chule midang ho kithopi a hapan a napan ding hi ahi. Mi tamtah hin inei chunga hin kipah jeh a kigeldoh pon. Itao teng jongle kithumna bou chu eiho taona ho hi. Khatvei chu taokhomna kaman nauva hin, tua itaonau prayer point chu hi ahile Pathen thangvahna hiding ahi, kati. Ahile Pathen thangvahna ding taona kahin man phat na chun minute 1 kah louvin akichai ta, achai tauvin ahi. Ahile chu thama chun katao jou phat uva chun kadong tauvin ahile, katei tua itaonau chu achom pen e. Thum ding ti a chun sot tah tah itao minute 5 cheng tao. Pathen koma kipa thuseina ding hi pat minute 1 tao jou jong na um tapouve. Hiche hi ahi iboinau chu kati na hi. Thum ding kihao mama jin. Kipa thusei ding iti tengle igeldoh lhom chu ahi chu. Taona kiti chu Pathen ithangvahna ding hi chu, Pathen chu Pathen ahi jeh a, aloupina, alalna, athilsem ho jeh a, Pathen chu ithangvah ding, ichoi-at ding hi chu. Tengle Pathen in phatthei eiboh jeh a chu Pathen koma kipa thu isei ding hi chu. Tukal tengle, insung hen lang nangma mimal hen lang, natao tengle, thum pai jing hih in. Ajeh chu Pathen koma hi kipa thu isei le ama jong lunglhai ahi chu. Kipa jeh helou ho chu Pathen in aban apeh be nom ji lou hita chu. Hijeh a chu kasopite ho, nanei chunga kipah tah a lunglhaisel a um jeh hen lang, Pathen thangvah jeh hen lang, Pathen koma kipa thusei jeh hen. Chutile adang nangaichat ho jong chu Pathen in napeh be ding hi ahi. Lunglhai lou tah a hinkho man kiti hi thisan chop kanga pang ahi chu. Lunglhai lou tah a hinkho man kiti hi tha le jung neh a pang ahi chu. Thanopna sumang a pang ahi chu. Hijeh a chu Pathen lekhabun phatecha eihil u hi chu. Solchah Paul, Pu Solchah Paul in Pathen toh dettah a kivop mi, jail a jong lunglha louva um mi aman experience anei a eihil u chu ipi ham? Kipah tah a um jeh kahi, lunglhaisel a um jeh kahi, itobang dinmun hijongle lunglhaisel a um jeh kahi, eihatsahpa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi. Itobang situation toh jongleng, itobang dinmun toh jongleng, itobang mihem ho lah a um jongleng, lunglhaisel a um jeh thuguh chu kakihetdoh ahitai. Hichu Jesu Christan eipeh ahi. Lunggel thahatna eipeh a chu Christa ahi. Ngaitona thahatna eipeh a chu Christa ahi. Ama jal a chu keiman ima jouse a athoh jeh thuguh kakihet ahitan. Phat jouse a, mun jouse a lunglhaisel a, kel pet jong, va pet jong, genthei petna jong, nuinung tah a um petna jong, ahilouleh dinmun sang tah a um petna jong, lunglhaisel a um ji thuguh kakihetdoh ahitai, ti hi ahi. Hijeh chun tunia hi kasopi deium tah te ho, hiche houlimna nangai ho jouse, hinkho a lolhin ding nadei ahile, lunglhaisel a um ji nakihet ngai. Tunia lunglhaisel a um ji thuguh ti thudol a houlimna ina nei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.